respect pour vous. Moi, je n'ai aucun respect pour vous. Taisez-vous. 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 Prenez votre retraite. Laissez-la. Une fois, ils ont commencé à parler de ma famille, ils ont même insulté ma famille que je ne pardonnerai jamais. Mais ça, c'est tous les sélectionneurs. حسن، شوف مثلا d'abord le site تاع la fédération et la vidéo تاع la fédération. حنا واش كنا نديرو؟ دائما بعد التربص نعطي معلومات كيف جرات التربص، كان دائما Travailler, j'étais tout seul, je le regardais, observais, notais, si, bah. Et bien, ça m'a amené, on a gagné plus de à extérieur. C'est important ça, extérieur. Souvent, رابح ماجر كان مدرب فريق FC بورتو، با رحت دربت في الخليج، الريان نادي كبير، السد نادي كبير. J'ai même dirigé la sélection africaine صح. في 97 في لشبونه امام المنتخب الاوروبي. كان لازم نخلي نفس الوزن مع الفريق الايراني، ما لازمش نغير، لو نغير ونعطي فرصه كانوا يضربوني بربعه، اللي الفريق الريان والفريق Battre l'Allemagne en huitième de finale de la Coupe du Monde 2014. Sincèrement et honnêtement, oui, ça passait pas loin. فترة طويلة هو مصاب، خليته مع فريق، مع اللاعبين pour l'ambiance. Et c'est un joueur titulaire. Normalement, il doit aller. J'espère qu'il va très vite se mettre sur le terrain parce que c'est un joueur très important pour notre équipe. النجوم هذو اللي تكلمتوا عليهم، احنا نعرفوا مستواهم ام لا؟ نعرفوا مستواهم. صح. ولكن بعض اللاعبين اللي راهم يجوا ما نعرفوش مستواهم الحقيقي. يو سي un jour. Du Japon, est-il meilleur l'effectif d'aujourd'hui que celui que vous aviez avec l'Algérie à l'époque? Je sais, collectivement non, individuellement non, individuellement oui, collectivement non. بالتليفون، الو بورتو، محتاج ابراهيمي، انتم ما عندكمش مباراه. Correspondant est injoignable pour le moment. L'appareil doit être éteint ou en dehors de la zone de couverture. لم يمر الى الدور الثاني. سامحني، il y a eu échec، حاليلوزيتش devait partir. تروح. ما نسمعش انا الناس تاع الاتحاديه يقول لك والله نلعب ورقه الاستقرار. قال من ناصركم، الوداع لن يتشابه بالنسبة لكم ولكل مقصي من المونديال، لأن الخسارة بعزة أداء ليست هزيمة.